when the author go holiday or go hang out with friends in the late of evening. But I have to do I going to do the training, extra training, and sometimes I have to go far away and didn't see my family for a while, and this is sacrifice. And yeah, of course, I want sometimes I want to go hang out with my friend, but if I have a lack of sleep, I know the next day I have to do the practice, and it's not good for my body to perform well. But I never regret about it because this is what I chose. This is what I like. Before we begin, I hope you dear viewers and listeners forgive us for any grammatical and language mistakes made in this talk. Even though we want to try our best to perfect it, what's most important for us is to get the message across. So we try not to be held back by the fear of making some mistakes. Thank you for your understanding. Now, let's jump right in. For this episode of The Lessons Learned, our special guest is a very well-known football player who is our national pride of Thailand. He is also now the first Thai goalkeeper in the history to play professional football in Europe. And today he will be sharing with us about what it takes to get this far and the mindset needed to get through his most difficult time. And this is P Tong Kawin Thamsatchanan ค่ะ Ladies and gentlemen, we are with the national pride of Thailand. P Tong Kawin Thamsatchanan ค่ะ Yeah! สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ Hello everyone, I'm Kawin Thamsatchanan. I'm a professional football. Now I'm playing at Oud-Heverlee Football Club in Belgium. Yes. People in Belgium, do they speak English as a first language? No, normally the official language they speak French, but I have to say in Belgium there is three parts of Belgium. There is one close to the French, one close to the Netherlands, and the other one close to the Germany. So the one who close to which side they close, they're gonna speak that language, but the official language is French. I see. Do you But have to French? But they also can speak English. I learning something. I'm trying to learn something now. Okay. After 4 years, I still here. Just start. I just start. ปกติคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ยินแฟนๆพี่ตองอาจจะไม่ได้ยินพี่ตองพูดเป็นภาษาอังกฤษมากนัก not so often right อาจจะไม่ค่อยได้ยิน Yes, because most of the time if I did the interview, most of the time I did with Thai language, but this is one of the few times that I have to do with English. So I have to say I'm a little bit nervous because I have to tell my story in English that I'm not used to it. How about we do Thai 50% and English 50%? 50-50? That would be good. ด้วยความที่แฟนๆพี่ตองก็อาจจะไม่เคยได้ยินพี่ตองพูดเป็นภาษาอังกฤษมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราสลับกันไทยครึ่งหนึ่งอังกฤษครึ่งหนึ่ง First thing we need to talk about the very beginning of how it all started, how you discover your passion for football, right? So I really have to ask this ต้องถามเลยเป็นคำถามที่ไม่ถามไม่ได้นะ When did you realize that I love playing football or I have a talent for football? When did it start? เริ่มเมื่อไหร่คะ Actually I didn't know when my passion was come. I think I just same like most of the boys that wants to play football with friends at the school, and whenever we had the free times. And another reason it could be because of my mom's relative. Most of them were an athlete, so I always went to the stadium to play and watch football. And I think my passion is created by this thing. Yeah. So how old were you then? I think I was around 7-8 years old, something like that. There was one day I played football with a friend, and we play something like one has to be the striker and the other one has to be the goalkeeper. And when my turn being the goalkeeper, and then my friend just shoot the ball through my leg, and I could turn back and catch it. Yeah, and
and my friend said, "Wow, you should be a goalkeeper." And after that, when we went back home, he told this story to everyone, and everyone agreed with it. But actually, to be honest, I didn't know I like it or not. But the next day, after I woke up, I standing in front of the mirror, try to think about what the goalkeeper should wear, and okay, I took the long sleeve football shirt, a short, and I put on a sock with the running shoes, but I didn't have a goalkeeper glove. So I went to the market in front of my house, and I bought a pair of motorcycle glove. Yeah. Oh. And then I ran back to the mirror, put it on, and I said to myself, "Wow, this is nice. So I will be a goalkeeper." Yeah, that's it. Okay. It's Because it look cool. Yeah, it look cool. It look like a lot of things to wear, and especially with the glove. So that when I watched it, I like, oh, this is nice. Yeah, it's very funny thing, but I still remember everything clearly about that situation. And when I think or talk about it, I feel very happy. I see ก็คือจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกแบบดีนะที่เอาเสื้อผ้ามาลองใส่วันนั้นแล้วรู้สึกตัดสินใจถูก ก็ลองนึกดูว่าแบบเหมือนเด็กคนหนึ่งมายืนหน้ากระจกแล้วแบบว่าขยับตัวไปมายืนวิ่งแบบอยู่กับที่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเคแบบใส่เสื้อแขนยาวเสื้อประตูแขนยาวใส่กางเกงขาสั้นเอารองเท้าถุงเท้ามาใส่เรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปซื้อถุงมือมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็แบบมายืนเต้นแล้วก็แบบคิดในตัวเองว่าแบบมันเท่ดีว่ะงั้นเราเป็นประตูดีกว่าอะไรเงี้ย And your family were very supportive of you pursuing this athletic path? I think because of like I told you, my mom relative, most of them were an athlete, and yeah, they like me to exercise at the first. So อะไรก็ตามที่แบบว่าได้ออกกำลังก็คือเขาก็โอเคเขาก็สนับสนุนหมดอะไรเงี้ยครับ I guess we need to jump into something that I think you are very, very well known for your discipline and hard work. Everyone say the same thing that I think they were saying you are always the last to leave field, to leave the training, and you put a lot of work into, training and making sure that you're ready for the match. So I was really wondering, because for me, for lazy people like me, exercising or training, all these things could be a lot of work, right? I wonder if there's any time that you don't want to train, like, I'm too tired, I'm so lazy. มีไหมแบบว่าไม่ไหวจริงๆวันนี้ขออู้หน่อย Does it happen to you? No, I never had that kind of feeling. I feel like I have to say, football is one of the biggest parts of my life. I love it. I'm fascinated, and so I never being bored or had feeling that I don't want to train. And in opposite way, if I don't train, if I don't play football, I would feel like something is missing, and that I will get bored. Normally, when in the season, we always have one day off a week, and sometimes some week are special. We got 2 days off. Even 2 days off, I already miss football. I already want to go to play, to train, to whatever. มันเหมือนกับประมาณว่าเหมือนคนออกกำลังกายมันก็จะเสพติดในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเหมือนเราชื่นชอบเรารักในการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันเลยกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ได้ทำมันเหมือนแบบมันขาดอะไรไปอย่างนึง It has become a very healthy addiction เป็นการเสพติดที่ดูมีประโยชน์มาก Let's say for someone who wants to become a professional football player, because playing in the field like for fun, it's one thing, right? But to become a professional football player or get into, of course, for you, get into the national team, what do you think are the most important qualities or some of the characteristics that one must have in order to be a successful football player? I think first you have to
love football, if you want to be a great footballer, I have to tell you it's not easy. You have to try many things, going through the difficult times, and you must have discipline on and off the pitch. But if you have enough love for football, you can handle it and you will get through it. And the second, I think it's very important also. It's you must have the hunger to improve. I think that's the key for success people. Like hunger to improve, hunger to learn the new things. Would you say that you are still learning new things every day ตอนนี้ก็ยังต้องเรียนรู้เพิ่มทุกวันไหมคะใช่ครับยิ่งแบบเหมือนมาอยู่ตรงนี้ด้วยมันเป็นแบบเหมือนมาตรฐานเขาสูงกว่าเราก็ต้องแบบเรียนรู้กับคนที่เขาเก่งกว่าหรือเราโอเคเรามีสิ่งนี้คือข้อดีของเรานะแต่ว่าเฮ้ยคนนั้นมีข้อดีตรงเนี้ยแล้วเราจะทำไงให้มันเป็นแบบเขาหรือว่าเราจะหาทางยังไงให้มันได้แบบนั้นหรือดีกว่านั้นอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ต้องหาทางพยายามแบบตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงจะไปแบบนั้นได้ So it's not like you have the talent and then boom you become like a professional no คือจะไม่บอกว่าไม่เชื่อในพรสวรรค์นะแต่ว่าคือโอเคพรสวรรค์มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าแต่ว่าหลังจากนั้นทุกอย่างมันมาจากพรแสวงที่ทุกคนต้องฝ่าฟันที่ทุกคนต้องแบบพยายามต่อสู้ให้มันได้มาโอเคพรสวรรค์อาจจะเป็นตัวเลือกว่าเฮ้ยโอเคสิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คืออย่างที่บอกมันคือพรแสวงก็เลยเลือกที่จะทำงานหนักมาตลอดSo that's why it makes sense why you work really hard on this Yes I believe in hard work also yeah แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ถึงกับประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือมันก็จะมีเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้มันได้ในอีกแต่ละสเต็ปแหละคือไม่ใช่ว่าโอเคพอเราเสร็จเป้าหมายนี้แล้วเราก็จะพอแล้วไม่ใช่แบบนั้นไงคือเราก็จะมีคือในตัวเองเชื่อว่ามันหาเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆให้มันมี motivate myself อะ For sure ใช่ครับใช่ Do you reflect on your goals like every year or you're like oh I'm gonna get there until then and then so it's go next yeah I've set the goal when I was young always I set and I go to the target and then when I success about it I'm gonna change I'm gonna put something higher or something when I was young I always set the goal that I want to achieve and going to play football in Europe is one of the goal that I have set but and of course it's like I said it's took a lot of things and hard work training discipline or even sacrifice something แต่แบบสิ่งที่ขาดไม่ได้คือโอกาส The opportunity ใช่ครับสำคัญมากโอกาสเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เล่นฟุตบอลเก่งๆก็ยังมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าเขาจะขาดโอกาสใช่ก็มี I feel like in other work or profession people say like oh it's okay don't compare yourself to other people right but it's totally different in the world of football would you say that because I can only imagine right that you are probably have to be constantly being compared to other players right do you ever feel like oh because of this comparison has it ever discouraged you or make you feel less and how do you deal with that feeling จริงๆแล้วเนี่ยคือโอเคไอการที่บอกว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นนะจริงๆแล้วถ้าทำได้มันดีนะแต่ว่าคือมันเป็นไปได้ที่เราทำงานเป็นทีมที่เรามีคู่แข่งมีคู่ต่อสู้ที่เราต้องแข่งขันนะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องเห็นนะยังไงมันก็ต้องเห็นสิ่งที่เราเห็นนะคือมันยากมากที่จะไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครอะไรเงี้ยถ้ามันโฟกัสกลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองได้ว่าโอเคเราโฟกัสอย่างตัวเราเองอย่างเดียวนะเราจะดีขึ้นในวันนี้เราจะทำแบบนี้โอเคเราตั้งเป้าหมายย่อยๆว่าวันนี้เราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จหรือถ้าไม่สำเร็จก็ให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ตามที่เราหวังไว้แต่ว่าคือสุดท้ายแล้วมันก็จะดีขึ้นในทุกๆวันแหละถ้ามันทำได้อย่างนี้นะคือจากโอเค 10% แต่ละวันดีขึ้น10วันก็เป็น 100% แล้วหรือว่าจะดีขึ้นแค่วันละ 1% 100 วันก็คือ 100% แล้วของพี่ตองเป็นยังไงคะคือมันมีทั้งช่วงเวลาที่โอเคเราจะโฟกัสอยู่กับตัวเอง
อยู่กับการพัฒนาตัวเองอยู่กับเป้าหมายของตัวเราเองก็บางวันก็เป็นแบบนั้นได้แต่บางวันมันก็อดไม่ได้ที่จะแบบเฮ้ยทำไมเรายังไม่เป็นแบบนี้ทำไมเรายังไม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง I think first you must have ความอดทนbecause this patience ใช่ครับใช่ because it's not our country but and you have to adapt to many new things like the weather the foods the people culture and it's like moreover I'm not come here for holiday I'm come here for work at work it will be more high it will be more difficult because the standard here is more higher than I played before and it has a lot of pressure you know I feel like and I feel like this is the real work that I have to do it better and better in every day yeah and there is no moment like chilling anymore since day one since day one yes I feel like I'm not come here and start with zero and come here and start with minus before I came here I said this to my mom yeah that I knew already I will not come here and start zero that I told you I will come here and start minus because I'm come from ASEAN and how I didn't say is all of the people here would think like this but มันห้ามไม่ได้ที่จะให้เขาไม่คิดแบบนั้นซึ่งทางเดียวที่เราจะทำได้คือแบบว่าเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น so you are in a battle of like constantly proving yourself every single day of course exactly just to give people a little bit of background so you were in a national team and you were the first Thai goalkeeper ever to play football in Europe am I right did I get the fact right yes โอเคแล้วก็พี่ตองก็เป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ลงเล่นในฟุตบอลลีกสูงสุดของเบลเยียมค่ะคุณผู้ชมคะครับ seems to be very exciting right seems to be like wow sunshine and rainbow and all these things but so let's go back to the opportunity a little bit now you already show that it's not easy at all and it's not like the bed of roses ไม่ใช่แบบโอ้ยฉันเดินมาเลยจากพรมแดงเข้าสู่เส้นชัยso first thing first like if we trace back to that time why do you think what are the reasons that you think I was selected or I was given this opportunity because of these characteristics or because of these reasons ทำไมแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมพี่ตองถึงเป็นคนที่ถูกเลือกให้มาเล่นที่นี่เรามีเป้าหมายของเราไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กแล้วว่าโอเคตอนแรกเราตอนที่เราเรียนอยู่เล่นฟุตบอลที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเราอยากที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เราอยากที่จะเล่นสโมสรดีๆในไทยลีกในประเทศไทยครับผมแล้วก็พอเราทำได้2เป้าหมายนี้แล้วอ่ะคือเป้าหมายต่อไปของพี่ก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากจะไปเล่นฟุตบอลในยุโรปตอนนั้นอยู่เมืองทองก็เล่นให้กับเมืองทองแบบโอเคก็ได้แชมป์ได้อะไรมาแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติใช่ไหมครับแล้วก็โอเคเราก็พยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุดพัฒนาตัวเองแล้วก็พอวันหนึ่งมีโอกาสมาถึงซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าก็คือเป็นโอกาสที่ดีที่จริงๆแล้วเนี่ยทีม Oud-Heverlee เนี่ยมีเจ้าของเป็นคนไทยต้องบอกอย่างนี้คือคุณได้โอกาสจากผู้ใหญ่คุณวิจัยแล้วก็คุณนายวัฒน์ศรีวรรณประภานะครับผู้บริหาร King Power ก็เขาก็มีเป็นเจ้าของสโมสรที่นี่ด้วยซึ่งเขาก็ได้คุยกับทางประธานสโมสรลุงระวิโหลทองที่เมืองทองนะครับผมก็เลยตกลงเจรจากันแล้วก็คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่ามันมีเป้าหมายมีความตั้งใจอยู่ในตัวเราเองอยู่แล้วด้วยอ่ะพอโอกาสมามันก็เลยเลือกที่จะคว้าไว้เลยซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่ามีเวลาตัดสินใจแค่แบบพอทางลุงระวิโหลทองโทรมาว่าแบบโอเคตกลงสัญญากันแล้วนะจะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาแค่นั้นเลยว่าตอบว่าไปหรือไม่ไปก็ตรงนั้นเลยใช่ in a phone call ใช่ครับคือต้องตอบตอนนั้นเลยใช่แบบว่าโอเคแล้วเราก็ตอบว่าไปแล้วก็เขาบอกว่าโอเค you got 3 days to prepare everything like visa and yeah
prepare everything Were you mentally prepared เพราะว่าเวลามันสั้นมากเนอะแล้วแบบเราแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรต้อง เตรียมใจหรือว่าเตรียมให้แบบตกลงไปแล้วเหรออะไรเงี้ยทันไหมคะใช่คือ or is it คือ so ต้องบอกอย่างนี้ว่า confusing พอวางสายจากวันนั้นที่บอกว่าไปเนี่ยแล้วกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยจริงเหรอแล้วแบบสัญญามัน5 ปีนะแล้วคือแบบว่าไม่ใช่ว่าเหมือนกับไปแข่งทัวร์นาเมนต์แล้วกลับอย่างเงี้ยคือมันต้องไปอยู่เลยแล้วจะจัดของยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลากหลายอารมณ์มากตอนนั้นคือมันก็แบบอาจจะแบบช็อกนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ Did they tell you that oh you were select because you are like this or did มีคนบอกไหมว่าอ๋อเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้เลยเป็นเพราะว่าพี่ตองเนี่ยเป็นคนแบบนี้หรือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบนี้ก็เลยทำให้แบบเข้าตากรรมการก็เลยได้ไปก็ผมว่าคงจะด้วยบุคลิกของเราแต่ว่าโอเคเลยอย่างแรกเลยคือเราต้องมีฝีมืออ่ะไม่ถ้าเราไม่มีฝีมือมันไม่มีทางที่ไม่มีถ้าเราไม่มีความสามารถไม่มีฝีมือที่จะก้าวมาถึงตรงนี้ได้อ่ะมันถึงแม้โอกาสมามันก็ช่วยยากอ่ะมันก็มายากอ่ะซึ่งโอเคแหละพอโอเคเราเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนตลอดเวลาอยู่แล้วที่เราทำมานะไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมไม่หนักหรือว่าพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอ่ะแล้วก็คือผมว่าตรงนั้นน่ะมันก็ส่งผลมานะซึ่งเหมือนอย่างที่บอกว่ามันต้อง sacrifice something อ่ะ when the author go holiday or go hang out with friend in the late of evening but I have to do I going to do the training extra training and sometimes I have to go far away and didn't see my family for a while and this is sacrifice and yeah of course I want sometimes I want to go hang out with my friend but if I have a lack of sleep I know the next day I have to do the practice and it's not good for my body to perform well but I never regret about it because this is what I chose this is what I like so yeah to be in the training to play football it's made me happy so it goes to the end goal ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ คือ คงจะเป็นรวมๆก็คงจะเป็นรวมๆว่าทำไมเขาถึงเลือกโอเคแหละความสามารถทัศนคติเราแล้วก็โอเคสิ่งที่เขาเห็นในตัวเราว่าโอเคคนนี้น่าส่งเสริม You are really indeed the national pride right you were the first in the history to play in the European League all these things so to me as a Thai person I think we must thank you right for representing the country and the football player in this country so I didn't come here to play for my name I came here and the people know me okay this player is come from Thailand this is the Thai player so it's like เหมือนกับไปทำให้คนได้เห็นว่าแบบโอเคคนไทยก็มีดีนะอะไรประมาณ exactly ครับใช่ครับซึ่งโอเคแหละมันแต่อีกมุมนึง กดดันนะใช่คือแบบโอเคเราก็อยากจะเล่นฟุตบอลให้มันแบบสนุกมีความสุขอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคแหละพอมันขึ้นมาในจุดหนึ่งในระดับหนึ่งอ่ะโอเคมันต้องแยกระหว่างความสุขกับความคาดหวังผมคิดว่าอย่างนั้น Now let's get maybe to a little bit of fun part maybe so when you first arrived first week first month yes. Were there any culture shock or something that you have to deal with or something that you have to adapt to and you find that like oh I didn't know they were doing it like this anything fun there was many things that's the difference between Thai culture and European culture for example like if we see the sunshine the most of for example like me or most of the Thai people will go into the shadow to hide and here when the people see sunshine they're gonna go out and sit middle of the sun even the temperature is hot they still sit on in the sun and that's very funny things so when everybody go out do you follow them or like I have to follow them I have to follow them because
because like the group of friends, they after training sometimes they go out to eat, and okay, they invite me, and then I go with them, and they sit on the sun, like in the sun, and I ask them, why you sit in the sun, especially in this kind of weather, it's hot already, and then you sit in the sun and then you're sweating, why? I asked them why, but they said, yeah, this is a culture. They didn't see a lot of sunshine in Europe, so they always like to go sit in the sun. How about you describe a little bit of if someone were to visit Belgium, what would you recommend them go see? Go to see. Belgium, as someone who has lived there for quite some time, what would be the recommendation of someone? Of course, after COVID-19, but maybe if they get to visit Belgium. In Belgium, there are many cities that's nice. For example, like, okay, the city that where I live is Leuven. It's also nice. It's not big, but I like because I feel cozy of this city, and most of there is a lot of young students, so I feel like, okay, there is a lot of teenager, and the city is nice, and also there is the Bruges, that the Thai people, most of them are heard about Bruges or Brussels or Antwerp. There is many places to go in Belgium, and the building and everything are nice. Have you ever tell your international friends, like people who are in the team, right? Anything interesting about Thai culture? จริงๆแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติสำหรับคนไทยหรือเปล่านะแต่ว่าคือเวลาตัวผมเวลาผมสมมติว่าผมกินผลไม้อย่างเช่นสับปะรดอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าสับปะรดมันเปรี้ยวใช่ไหมคือเราก็เอาเกลือมาตัดเปรี้ยวใช่ไหมแต่พอผมใส่ที่เนี่ยคือฝรั่งเขาก็ถามว่าแบบทำไมถึงใส่แบบรู้สึกแปลกมากเลยทำไมใส่เกลือบนสับปะรดใส่บนผลไม้อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบทำอะไรเนี่ยหรือว่าแบบเหมือนกับ or even bread in the morning I toast the bread I do the toast and then after that I just put the butter with the sometimes with the sugar and then they said why you put sugar on the butter on the toast but you know what they put salt I didn't know this really แล้วผมก็ถามเขาว่าไอ้ใส่เกลือเนี่ยแปลกกว่าอีกเพราะว่าเนยมันมีรสชาติเค็มนิดๆอยู่แล้วใช่ไหม Yeah แล้วทำไมถึงใส่เกลือล่ะ What did they say They said this is normal Okay culture different do they do that in Belgium a lot or is it just that person You mean the toast with the butter and then with the salt Yeah most of them do it Oh Yeah if they toast the bread put the butter they will put the salt not sugar they never use the spoon for the rice Yeah most of the food here is spaghetti pasta or potato right but sometimes they eat rice also but they never use the spoon they still use the fork for how do you say digging the rice or yeah I don't understand why I think that's something it's more easier to get the spoon to use with the spoon Exactly did you ever tell them like why don't you use the spoon or you just like I didn't tell him I showed him Of course I went to stalk you and watch an interview where you talk about when you first arrived and then there are also some people and going back to a little bit of like เหมือนกับว่าเหมือนเฮ้ยแบบจะได้เหรออยู่แบบยังไงอยู่มาจากอาเซียนนะ something like that or you know or skeptical doubting เหมือนแบบเฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย or something like that and I think they said what do you remember the exact phrase that they said like they said like people in Thailand your country play football or something like this yeah they say something like this
So how did you deal with that I don't เปิ have ด to เลย do ไหม anything เปิด with เลย it. ไหมอะไรอย่างเงี้ย No, I didn't have to. Actually, I didn't have to do anything with it. I just am kind of people like okay, if someone say something bad to me, I just let it go. I didn't do discuss about them. I didn't talk back with them because like it doesn't worth to talk about these people. I think I just know what I have to do here. อะไรคือหน้าที่ของเราที่แบบเราต้องมาทำที่นี่เราแค่แบบ do the best in my work. That's it. And keep proving myself, improve myself. That's the thing I have to do. Do you have any sort of like a tip to encourage yourself to like, I got this, I'm gonna do this, or anything that you say to yourself, listen to, watch, or something to encourage yourself every single day? ให้กำลังใจตัวเองยังไง I want to write something on the paper and put it on the door. Yeah, and then before I left my room, I'm gonna read it and thinking about this phrase. I write it. These words I write it. Most of them is like, okay, I will do the best for my family or something like I can do it. Don't be something like this หรือว่าบางทีก็โอเคเราก็ดูพวกโอเคในเดี๋ยวนี้ก็จะมี YouTube อะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเป็น channel ที่แบบให้กำลังใจหรือว่าเป็นคำสอนหรือคติอะไรหลายๆอย่างหรือคนที่เขากว่าที่เขาจะมาประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาหลายอย่างไม่ใช่ว่าแบบทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบที่คณะบอกตอนแรกอ่ะซึ่งโอเคแหละเราก็เอามาเป็นแรงเป็นกำลังใจให้กับโอเคคนอื่นเขาก็ไม่ได้ง่ายนะอะไรเงี้ยซึ่งโอเคแหละทุกอย่างเราก็ต้องฝ่าฟันมันนะถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรการันตีด้วยนะว่าเราพยายามไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จซึ่งอันนี้แหละคือมันคือสิ่งที่โหดร้ายแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็แค่พยายามทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็รักในการทำสิ่งนั้นซึ่งโอเคแหละอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละ But you did your best.No matter what outcome it may be, you already know that you did your best, right? Exactly. So that no regrets. No regret. So you are the role model for many young people out there. ก็มีน้องๆหลายคนที่มีพี่ตองเป็นไอดอลเนอะแล้วก็อยากโตไปประสบความสำเร็จเหมือนพี่ตองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ So I think I probably have to ask about this that because given that back in the past, becoming a professional sport person is, I don't know, it might not be too well recognized as compared to now, right? Now, like it's totally different. What are your views on the development of professional sport player as a career path in Thailand? คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องตอนนี้ที่ดูอยู่หรือติดตามพี่ตองอยู่เนี่ยแบบมีพี่ตองเป็นไอดอลมากเลยอยากที่จะไปทางนี้เหมือนกันอยากที่จะเล่นกีฬาแบบนี้เป็นอาชีพถ้าเราเป็นอาชีพนักกีฬาตอนนี้มันถือว่ามีความเป็นไปได้หรือมีความที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเรามาทางนี้เราสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้หรือว่ามีความเป็นไปได้สำหรับเขามากน้อยแค่ไหนอะคะจริงๆต้องบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆโอเคจะมีทั้งผู้ปกครองที่สนับสนุนให้ลูกๆของเขาเล่นกีฬาแล้วก็จะมีผู้ปกครองบางอีกกลุ่มหนึ่งที่จะประมาณว่าโอเคอาจจะกีฬานี่อาจจะแบบว่าอนาคตจะมั่นคงไหมเขาอยากจะให้ลูกเขาเรียนจบปริญญาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำงานเป็นอาชีพที่มั่นคงมากกว่าซึ่งอันนั้นไม่ผิดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องๆต้องรู้ตัวว่าพอขึ้นโอเคตอนที่ผมเด็กอ่ะผมก็เรียนแล้วก็เล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยควบคู่กันไปด้วยไม่ได้ทิ้งการเรียนเลยแล้วก็พอจบมัธยมเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรามีดีมากน้อยแค่ไหนอ่ะเราดีพอที่จะไปต่อได้ไหมอ่ะซึ่งโอเคพอถึงจุดนั้นเราต้องเลือกแล้วมันไปควบคู่กันลำบากแล้วถ้าจะเอาเป็นดีเลิศในด้านหนึ่งอ่ะมันควบคู่กันลำบากซึ่งเราถึงจุดนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะเอากีฬาขึ้นมาเยอะกว่าไหมแล้วลดเรื่องการเรียนลงมาอะไรประมาณนี้ซึ่งผมเลือกตัวนี้เพราะว่าผมรู้ว่าโอเคผมมีหนทางที่จะสามารถเลี้ยงชีพในอนาคตที่จะเอาความรักของในกีฬานี้ต่อยอดเป็น
เป็นอาชีพในอนาคตได้ซึ่งก็เลยเลือกแบบนั้นคือน้องก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าดีพอที่จะไปต่อได้ไหมแต่ว่าพี่ไม่ได้บอกให้ทิ้งการเรียนผมไม่ได้บอกทิ้งการเรียนนะเพราะว่าการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันซึ่งโอเคถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆเราเกิดเล่นกีฬาแล้วเราเกิดบาดเจ็บเราเล่นไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าเราไม่เคยได้เรียนเราทิ้งการเรียนมานานแล้วเนี่ยซึ่งมันยากที่จะกลับไปเริ่มเรียนใหม่โอเคถึงแม้ว่ามันจะไม่สายแต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลาที่จะต้องกลับไปก็ต้องคิดดีๆ take into consideration of everything and don't think of you said I really like that you said it's always come with a sacrifice right it's not like oh I'm gonna go on the top and then you don't lose anything along the way มันต้องมีแลกกับอะไรบางอย่างไปเยอะอยู่ If you want anything, you have to sacrifice something. This is the code. This is the code you have to put into the world. แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเดี๋ยวขึ้นเทคเลย Now one last thing I would love to ask for your advice on behalf of น้องๆ or people let's say young people aspiring to be a professional soccer player or athlete or you know any sports related career pathสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากเป็นนักกีฬาเป็นอาชีพเลยเนี่ย what would be and of course going on international arena like you เฮ้ยฉันแบบต้องไประดับโลกให้ได้ what would be your advice for people aspiring to be just like you ที่บอกว่าโอเคมันเริ่มจากความรักพอเริ่มจากความรักปุ๊บโอเคเราจะทำสิ่งนั้นโดยที่แบบไม่มีข้อแม้เราไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหนก็แล้วแต่เราจะพยายามต่อสู้ฝ่าฟันไปให้ได้เราก็จะไปกับมันไม่ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามแล้วก็โอเคอย่างที่สองคือเป้าหมายอย่างที่บอกจะสรุปให้ฟังว่าอย่างที่สองคือเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากเป็นแบบไหนแล้วก็คือพยายามต้องพยายามมากๆครับเพราะว่าแต่ละอย่างที่บอกว่าในแต่ละช่วงในแต่ละวัยเนี่ยมันก็จะมีโอเคเพื่อนชวนไปนู่นบ้างเพื่อนชวนไปนี่บ้างหรือว่าคือมนุษย์ทุกคนรักความสบายอยู่แล้วครับคือไม่มีใครหรอกที่แบบอยากที่จะมาทรมานตัวเองให้มันเหนื่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายเรามีความรักเพียงพอเนี่ยเราก็จะทำได้เราก็จะผ่านมันไปได้แล้วก็อย่างที่สามคือบอกว่าต้องหาคนที่เป็น role model คือถ้าต้องการที่จะเป็นสิ่งไหนเป็นแบบใครเราดูตัวอย่างเขาแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าต้องเดินตามเขาซะทีเดียวเราเลือกจุดดีจุดที่เราคิดว่าโอเคจุดนี้เราสามารถมาปรับใช้กับเราได้อะไรเงี้ยอย่างตัวผมเองเนี้ยผมก็ดูผู้เล่นหลายๆคนว่าโอเคเขามีจุดดีตรงนี้เขามีจุดดีตรงนี้แล้วเราก็โอเคเราจะทำยังไงที่จะได้แบบเขาที่จะมีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มาฝึกซ้อมมาพัฒนาตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าต้องมี hunger to improve คือ keep learning every day อย่าแบบเป็นน้ำเต็มแก้วอะไรเงี้ยคือเราต้องเปิดรับฟังสิ่งใหม่ๆเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆถ้าเราทะนงตนคิดว่าแบบเราเก่งแล้วเราไม่ต้องรับฟังใครแล้วเนี่ยซึ่งมันก็เป็นผลเสียต่อตัวเราเองในเรื่องของปิดกั้นความสามารถของเราหรือปิดกั้นการพัฒนาฝีมือของเรายิ่งขึ้นไปก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนแหละครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน took a lot of things and it take a lot of hard work to get here listening to you more today to me it's such an honor you know to have you on the show and also I really feel like a lot of people watching this right now are feeling inspired no matter it doesn't matter if they are going to become a sports person or whatever I think it can be applied to almost every job in the world it's been my pleasure thank you for inviting me for your channel and I hope everyone will enjoy with this life and yeah sometimes I have to switch in Thai because I'm not sure I'm not gonna explain it clear in English so I switch in Thai sorry about that sorry for ฝรั่งอ่างมอกนี่เสียงถูกแล้วนะคะ Ladies and gentlemen what are the lessons you have learned from today's talk นะคะบอกพี่ตองกับคณะมาได้ในคอมเมนต์นะคะว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้จะเอาอะไรจากพี่ตองคำคมอะไรไปใช้บ้าง Thank you so much once again and thank you all for watching and listening to our show and that's it for today bye ครับบายสวัสดีครับ